Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho. Anākulā ca kammantā, etaṃ maṅgalamuttamaṃ ti. Ecche Shubho Jyeshtha Purnimar uddesye ayojito ei Buddho pujor onusthanot ecche Buddho murti dan, sei loge osto poriskar dan. Tubo oye sroddhaban, sroddhaboti dayok dayika, upasok upasika gunor uddesye je ekkan hoda batta hobar ekka mui bego age Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddhor uddesye noto sire bondona gorongor ebong sei loge tar dirgho 45 bojor song jei debo manuyor hito suk mongolarte jei dhormo bilinei jeyegoi, sei dhormor uddesye mui noto sire bondona gurinei guri. Ebong sei dhormor pode adiye Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddho sei Supaṭipanno Bhagavato Sāvaka Sangho, sei Sanghor uddesye mui noto sire bondona gurinei guri. Ecche yo jidukkun nahi dekke no dekke poran mala soho, jidukkun nahi digili baga adamme sroddhaban sroddhaboti bap bei ma bon tubo oyogi, tomar uddesye mor jonmo jonmantore tumi oi punyo rasi bitoron gurinei guri mui hoi ekkan hoda batta hobar lai argani gorongor. Ektu agedi tumi je hi hoide Buddho pujo je gorila, Buddhore pujo je gorila, ei je Buddho pujo gotte somoyot tumi ekkan hoda hoyede olode itipi nirodha samapatito ottahito, orthat olode mane ei matro Bhogobane nirodh somapatti dhyanottun uttede. Sen ekkan mane olode ontoranot ragenei ragei, orthat Buddho ejo song jeda agede ai, sei monobhabbo ontoranot anine ani tare seba pujo gorana. Dei, manuj olode onek jonor onek babotte manuj mon manosikota thai. Te sei onek babotte mon manosikotattun hudukko manjor sroddhagani eto boloboti, eto boli obode ai. Jeda agede Buddho ejo song, sannye donor ontoranot anine ani tara Buddhore seba pujo guri paron. Burma sidu bole bujjoni, ikko mile elode Buddhore siyong habaidi, ekkore mane Buddho te, Buddho ejo song jeda age, sannye dhoronor tattun ikko ontoranot ejede. Hi gore? Buddhore at doi de. Siyong dibar agede mane Buddhore at doi de. Te aro mane he puro puro aro at doi de ai. Dokkon song mane Buddhore siyong, sokkon song Buddhore bijon biji de. Tar ontoranot mane Buddho ekhono jeda agede ai. Sannye sroddha bola, sannye sroddhaban se milebo ai de. Ei Buddho pujo bo olode onekta sannye dhoronor. Hajei Buddho pujo ayojon gora oi, sei Buddho pujo ayojonot judi sannye dhoronor sroddha ontoranot judi ani parile sokke bej guri punyo oi. Dei, Buddhore pujo goranar punyor phole emen ekkan punyo gori udibo, jonmo jonmantore tumi jidu jeda sat na keno, Buddho dhormo hulot phiri ebar loi ikko hetu utponno obo tomar. Jemon tumi no dego ye onek jagat, onekkani jagat hide tara onyo onyo dhormot jonmo lonei loiyo aro Buddho dhormot phiri ejon doi. Dei. Othoso jonmo loyonde onyo dhormot, hintu phiri ejonde Buddho dhormot. Jemon tumi do onek jone hobor pabo, gelle bola mui hi hoide Hyderabadot jeyonge bhabona sala. Jibe nahi bhabona ayojon gojje, sibe olode Hindu. Ui je hi hoide Ambedkaro manuj noi abar. Ambedkaro manuchchun do tara do ei hi hoide Buddhist odon noi odon. Ibe olode ekkore puri kottor Hindu. Hindu dhormo follower te olode, Ambedkaro manuj noi. Sei Hyderabadot ikko MP age, hi jeno ekkan Raja Krishna Appa na hi dokke dokke nangan, puri langor mui ta nangan. Tara nangani bor bebo. Ei se siber olode pu. Jibe mane bhabana gocche ai de. Tattun olode Buddho dhormo boi jokke nahi made, Buddho dhormo boi madene made ta Buddho dhormoganore etto gom lakke tattun asoron guribellai mone hor. Ta mui siyonge iyenor muloto hetu olode te agedi Buddhore pujo gocche, Buddhore manye ijebe senottei ei halot onyo dhormor obolombi onei oi jonmo lonei loiyo tar je mane monan Buddho dhormor proti ekku akristo. Buddho dhormor hodagani tattun gom lager. Buddho dhormogan tattun gai gai ekko gom lager. Haje senollai Bhogoban Buddho, Bhogoban Buddhore hi hoide siyong di nanakkan di Buddho sini no heleyo. Ontoranot jenekko amar sroddha, sei sroddhagan loi punyo oide amar. Je sroddhagan ami guri, sei sroddhagan loi punyo oide. Buddho hele punyo obo, no hele punyo obo, sen do hono hojok hojak nei. Sroddhagan loi je ami dan gorir, ei sroddhagan loi punyo oide. Ei je aro hi hoide se loge, tumi je ekko Buddho murti je dan gorila, honna hinye de sibe, honna hinye de? He? Majuni anye de o. Majuni anye de. Ai no sin do, sinong do. A honna anye hon no angi ai. Ta loge loge je hi hoide goda ijot jara jara Buddho pujot millogi. Tumi bekkune ei Buddho murti danor punyor pholano pela. Buddho murti judi hono jone judi dan judi gurile, emen ekkan punyo oi, ei, bodhi gyan pebar hetu utponno oi hoi. Senotte se pratna bor moddhe agede, "Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatto nibbānassa paccayo hotu." Ei danor punyor phole bobissote, anagate, bobissote bodhi gyan pebar ekko hetu utponno odo. Bodhi gyan lab guribar ekko sombol odo, hetu odo. Bodhi gyan mane hi? Bodhi gyan mane olode Buddhottor gyan. Buddhottor gyan mane Arahatto gyan. Arahatto gyan mane olode lobh, desh, moho, iyeni trishna asoktittun mukto oide gyan. Je manuccho trishnattun mukto oye, je manuccho asoktottun mukto oye, je manuccho hingsettun mukto oye, sibere orohot bujai. Tar punojonmo loi loi hi hoide ei songsarot piri piri ei dukko pebar hono ekkan ari no tai ar. Tar nange, tar jinghanittun ei dukko bora songsarot, songsaran tatte huro bondo oi. Tar ortho mane olode sibe chirotore sugi oi jai oi, te ar duk no pai. Ei sei gyanan pebar hetu utponno oi. Te mui hongotte hi hajei Bhogoban Buddho jugor moddhe jettoman ekkan sroddha bola manuj elak, jettoman ekkan sroddha elo Buddho jugor manujunottun, hoito amattun settoman sroddha ami hoito juri no pari. Hoito ami hoito settoman majon noi sroddha di. Hintu tar porediyo mui hongotte homedi orohotto o paribar loi ekko paramita utponno obo. O, he. Te aro sei loge olode hi? Sei punyogan do pela pela, sei punyogan do loge loge aro ekkan punyo pela do tumi. Osto poriskar dan gora noi. Osto poriskar mane olode ostogan upokoron. Obossoi sei osto poriskar danor punyor phol jodi bektigot jodi gotto gele malen, goda iyegan iyede somoyan sej oi jabo goi, desonagan goda siyot oi thum oi jabo. Sei osto poriskar danor bekkegan jodi guribala sele. Badi badi guri hobar senne olode osto poriskar je hono ekko manje jodi dan jodi gorede jonomor moddhe, ei je amar songsarot bhog bilas lage, hodokkani agede de. Bhogoban Buddho trishnattun mukto obatte hoye, asoktottun mukto obatte hoye, lobhanore tyag guribatte hoye. Hintu sei jinissanire tyag guribatte hoye de na bile sini pele no lagibo gurinei hi hoide mane sore jana se soda no hoi. Hittei ikko manuj songsarot jodi solafera jodi guribatte jodi sele malen, jodokkon song poranan thai, sodokkon song tattun je hi hoide tenga lage. Na no lage? Dhon sompot lage, soy sompotti lage. Iyet lamba lage. Ami jonmo oyedi bekkune hobor pedi je homor, ei je ek pola nole ek pola je muribo. Hintu muribonge hobor pedi ecche noi. Amar mane moribar somoyan ama nange je honodin mane amatte je noi je ami prostuti noi di haron. Hono jone hono polla jodi subhaggo hadene, Subhaggo hadine jodi mane Jomraja jodi pidor gorede oi, bile babu tore de hoda ecchonge jebar lai. Mane ui se iye, hi honne, bazarot gele bo Bangalune jenokke dor dam guri gora jai. Sannye guri dor dam jodi guri palle, bile ekkena hoyekdin somoy di no paribi. Pijor no guribongi. Oh, ikko noi, jeredi jebo pai. Nitto se bappo ikko thei jebo goi do. Dor dam guribar mone hobo Jomraja loyo. Oh, hitte ami hobo pede muribong, hintu je muribar amattun je mone no hoi. Hara hara. Ei je osto poriskar jodi dan jodi golle malen, jemon ei je hi hoide siboran. Iyenor moddhe sibor ekkan age. Sei siboran jodi dan golle malen, sibor ontor baccha jodi dan golle, tri siboran ai de. Jodi dan golle se manuchchune tara jonme jonme habor suguror pora no pai. De? Habor suguror pora no pai. Habor sugor hitte pinede? Lojja nibaron guribette, lajchan thagibette. Tar poreyo ami okte okte hi hoide ekka ekka amattun fashion galibar mone hoi. Mui dekkonge hoi, iye, mane milegune ekko Buddho pujot ekkan pinon pine ebak, ar ekko Buddho pujot ole se, "Iyen gelle balan nejonge, iyen noi, judo ekka togemme aro." Ar ekko judo dress togan. Iben no umille jeyonge, sen ning mane hono buji buji uribo. Hintu asole mui ekkan jinis realize gojjonge, hone hi jemen ekko tumi ei Buddho pujot hone hi dress eccho, next time-ot jokke nahi eba, hone hi dress eba, ami hel guri pattong noi, bagi manje hel guri pattang noi. Hintu se nojorbo tarattun thai de ajole. Buccho ni, hone hi dress ja, ibe hon dress jeye, tattun monot thebo de, onyo jonottun se jinissan monot thedo noi. Hintu tar poreyo olode prottekti manjor habor sugor proti ekko lalosa ekko thai, tap ekko thai. He, sudu tai noi, emen dhoronor hamot o lagede olode hodo somoy gorom halot uriber silum, jar halot uriber silum no lageye. Oh, ei osto poriskar jodi dan golle, jonme jonme se habor sugoror pora pedo noi. Habor sugor uror pindonor pora pedo noi. Ekkola ekko samuk suri hulle, mondiro ugure digil demagirit, mondiro ugure tanattun degedette undi oboladi attala bo sokkene, ikko do bej saga bicche sokke bej saga beran. Hulo mela elak, ene agon mille mille gurinei. Hor. Eto hoide hobaille, tenga poije nei, tenga thedagi hoide ikko, uttun ikko jean pant ikko hindungoi. Mui hongotte habor sugor judi lagile, habor sugor pora dora nei guri judi laribe judi mone hole osto poriskar dan gor. Baba no more hoide, ahi mui osto poriskar dan gottung hotte. Tar mane, te punyo hamebatte, ta abe mora porer. Te punyo hamebotte. Baba no more hoide, mui hi osto poriskar dan gottung. Asole amane punyo ham guribette hi eto mane geti hudu mora porette nahi? Mora no pore do. Mui hongotte ai to abe mora porette do, tui punyo hamebatte aro to abare muribette bor magi to. Jokke gore sokke punyo ham. Na bile bana bap ma muribe ekke sokke ta guri dibette tai noi do. Nijotteyo gore de se. Bana manyo nange noi. Nijotteyo gore de. Dei. Haje thik sanye gurinei olode, sei trisibur judi dan golle, habor sugoror pora no pai. Jemon arekkan adebo, koti bonduni, ba tumi ole dekko se ole, bhante gune homorot do ekkan haji banonne. Oh, se hi hoide pinonde se jinissan hoi no jebatte. Pinonde se jinissan hoi no jebatte ek dagi, iye, mane bhante gune homorot pinon do. Oh? Ei jinissan noi, hodo somoy gurogune olo dolo on de. 2008-ot samok sot elunge lokkene, ekko sigon guro bidire tek pala mottun. Tui mile soi. Hode bhante tui mile na morot hor. Hi agongor? Hi mone hocche tui? Hijeni hor? Mui hobor no pangor. Hi? Hi hi hoide, daracche urocche hoide mile dok, hoda hocche morodo dok guri de. Daracche bile mile dok, hoda honge bile morodo dok hotte. Mile na morot bidire olode mottun. Oi se hi hoide uju surunge do. Te sibe olode tomar do iye hi hoide ei morodo do huk thai, gut thai sorebar. Te mileunore hi hoide hi hine guri guri mane tara thiye thai guri iye gorot do. Bede don do, duri no para para guri. Te ami olonge morot manuj sini no jani. Ei jenotte bajjo hi hoide se koti bondhuni lage, juri no puribette. Ei se koti bondhuni jodi hono jone jodi dan golle bola, bujjo ni? Jonme jonme sigun iyet lamba onde. Lamba iyet onde. Agedi ama digili bagot mileuni onek jone sen yedi nije ade buni buni dan gottak koti bondhuni. Agedi ai, dega jeye, mui sokke sromon elunge, sokke dekkong. Buni buni mane dan goronne. Buro bhante jeda olode lokke ek tale lok sanye, protibondhini iyot o age parapang te iyo hoyekkan, na nei hijeni. Ikko bhantegun bek digital oi jeyon doi. Dei. Agedi Buddho jugot mui mone hoi babi sange bhantegun je boli mondo elak nahi hijeni. Pinne, ei bunye, bunye habor loi baneye sibur uronde. Buddho jugot. Ikko amer olode mane digital oi jeye, ikko aro mane machine-ot bunye lagade padol ole perani jarade ekka aram. Amar ago daran ekka bolo hom oye de hudu ai. Buddho jugot boli ela. Te protibondhiniyo sanye donne bebohar gottak. Te ikkunuyo protibondhini je dan golle hi hoide hamot no jabo de, tai noi, hamot jabo. Hitte ole homedi onyo janan thagolle sromon una dori pinibak. Oh, sat dinne sromon nebo. Haje se dolai, mane sei protibondhini judi hono jone judi dan gorne oi, tara iyot lamba oi. Te arekkan agede olode ei je hi hoide sabekko, ibe jibe sabek ekko age bo, bhat pilebo ai. Duk guri bhat pilebo. Sibe judi dan golle, ei hi hoide mileunor je mono aja no puro dibo. Manye idu berebak koi bocchonye. Dol dol thal hodora degon doi, pile are degon doi. Amattun ikko botta do iye nokki. Mone hoi hiniber. Nei, tenga nei, hini no pan. Bazarot gele malan tara se hi hoide ar bises guri nuo nuo jokke judo obak. Nuo nuo jokke judo obak mane bazarot jogon jebak, pile are gun jogon jebak, koi poranan bekkan sot pele ejon. Tenga no thele. Hini no pan do, poranan bekkan sot tarar baji thai. Ei sabek judi dan golle, senne dhoronor siyot gabala, hodora, bajon, thal, pile, ja kisu tottun lage. Sei jinissani nijor mono monjokka gurinei hini pare. Nijor mono monjokka gurinei lab guri pare. Sei iyegan judi dan golle, sabekko judi dan golle. Aro sedor moddhe ei hi hoide jol sagoni ekkan age ai de. Jol sagoni, ikkunu do mane ui se pani sagoni don de. Te gamsa yo di pare. Ui mane muk pujibar. Mukko punjongo hoi senore de. Muk pujibar. Sanye dhoronor judi dan golle nage sigun nirogi on. Osuk bisuk nei on. Sera sera tumi no dego ye manuj sigonottun dhuri pire ecche. Hakke hakke jor udi, hakke hakke osugot porot, nanakkan osugot porot. O, ei se jol sagoni ba mu pujoni bhantegunore judi dan golle mane, se danor punyor phole jonme jonme sigun nirogi onne, osuk bisuk ekka hom onne tarar. Dei, te se para aro olode hide, ei succho do belet age, suj age, sudo age, belet age. Siyen do je hobor pede pode pode. O. Belet dan golle bile muk dar oide. Tarar hi hoide nitto mane hoda jeni hoi seni tur oide ai. Manje ekkere sunon de. Tara hodani mane tur udode ai. Hudukko manje agonde. Tara hoda holeyo manje ekkere no sunette dok tande. Ar hudukko manuj jone ekka guri hole mane se hodan ekkore puri hit oi jai oi. Te aro sere sere agonde ek dagi emen dhoronor buddhi bola sigunore ekkere theng no pai. Iyen hole ubon hon, iyen hole ubon hon, iyen hole ubon hon, iyen hole ubon hon, mane nitto turi buddhi somponno. Amar ei mistri bo ekkola hotte sunyonge, ajjuri sugot. Te ekkola nanginette sunyonge, ekko hi Bangal hoi, mistri bole. Seleborot bile banyon, hi nang hugi milebo utte goi bole. "A, mistri aiben hi norom," hor bele. "Ei kappi rod dile iyen norom oye de," hotte bole. Se iye rod banyon do, sigol loi. Ei norom norom oye de. Ei je milebo bile dene da, "Tai, mistri aiyen hi norom. Iyen sojone noni." Ei kappi hotte bole, rod dile se norom oyon de. Mane nitto jobada sotta buddhi, tori buddhi di ai. Ei janye dhoronor nang ei succho do dan golle sonokke do noro jai oi. Haje ei janye gurinei mane sei punyo pholani lab oi. Te sittun bej arekkan mulloban jinis hi lab oi hobor po? Sittun bej mulloban jinis ekkan lab oide olode Bhogoban Buddhore judi hono polla judi lagot judi pelegoi, ikko judi mane ek polla judi Sommok Sombuddho judi lagot pele, sei Sommok Sombuddhottun ehi bhikkhu honei hoi mane uposompoda pebar, settoman mane punyo lab guri para jai. Judiyo ba te Buddhore lagot no peleyo, hono jonmot te judu jodo pat, tattun sromon obar, bhante oi paribar, tattun sei shoktigen ba sei punyo phola ta puno mune thei jabogoi. Ekkan jinghanit sromon ona, bhante ona hittei dorkar? tar muloto haronan olode noi. Ene olode grihi jinghani jiddur jeye, grihi jinghanigan olode bhantegunor jinghani enore judi tulona guribar lagide sele, grihi jinghanigan onek dugor jinghani. Ek saj bhat hatte se bhato sideboyo gora porer, habor subor urotte se sideboyo gora porer. Te ja kichu guribo, ekkano bagine bade bekkani tar sinde gora porer. Bana bana sinde loi noi, aro somajotte, dejotte, jadotte, nanakkanotte gurinei guri iyot juddo guri guri, juddo guri guri hade pai. Mui jeyonge ekko sadharon manjor jinghani, aro ekko hi hoide joddar moddhe pattokko nei. Hissu difference nei. Edeyo tar jinghaniyan hadebatte te juddo gorer. Odeyo hide juddo jene je soinikkoi bage, soinikkoi juddo gorer. Edeyo juddo gorer te jinghaniyan bajebatte, tar petto torebatte, odeyo juddo gorer te olode dejchan bajebatte ba hi hoide nijor jinghaniyan bajebatte. Hajei ekkan mane dayogor jinghani mane olode onekta joddar jinghani dokke. Te sei joddar jinghanigan jibon japon gurinei guri hub geni manuj lage senolai. Dhormo loi ludu pudu oi thanagan. Sei joddar juddo gotte somoyot jinghanir juddot dhormo chetona loi judi jinghani juddo judi te judi lagi parede oi, sokke ta jinghaniyan santi guri te hade paregoi. Senottei prottekti manjor je hono jonor odo sat, jar odo sat senolai jinghaniyan duge jok ba suge jok, tar loge loge ekka guri hide dhormogan ontoranot ragana dorkar oi prottekti manjor, ihokalor sugotte, porokalor sugotte. Jei manuccho ontor monot dhormore ragai, ei manuccho tar jinghanigan ihohaleyo suge jai oi, porobotiyo suge jai oi. Hintu oi mane hodo doge doge oide ai de, opurode ai. Dhormo, onudhormo doge doge obore. Sittun judi lara sara judi olegoi, nijo doge nije bujile mane. Nijo doge nije bujine buji, nijo doge nije palele, sindoi honodin odo noi. Jemen Bhogoban Buddho, Bhogoban Buddhottun ekko Brahmonye bijor gocche de, "Accha, hoide Gotom, tui ei dhormogan bile gorocche bole nirbanotte. Hoide jara jara to dhormo acharon goron, iguni bekkun nirban jan?" Buddho hotte, "Na, bekkun hoide no jan nirban." Ade sale hitte palebo? Ami ikko bul bujidi, Changmagune ami ikko bul bujidi, mui seyonge aide, ei bulon muloto olode amar purona buro buri halottun dhuri ei bulon guri ecche. Hittey hole, emen emen dhoronor somoy ami lagotte ye, amare onyo jade tole pelebatte seyon. Amare dhongso guribatte seyon. Bosto nejebatte seyon. Tara je doge amare bosto guribar la seyon, thik sannye guri amiyo aste guri nijore nije bosto gocche. De, begottun ekke ikko jat dhongso guribatte judi sale manan olode bile, tarar itihassani bile agolotte dhongso guri dena. Itihassan judi puri pelano di oi manuccho te honna judi puri pelai di oi, tahole tare te togedo noi ar. Tar ajol sin buccho te pedo noi ar. Amar Changma jador itihas nei. Ja elo bana moi moi elo. Porobortite jokke nahi chetona sommi hoi jonottun te ekka ekka peyedi. Homolottun dhuri peye sen oi je sei agor ghotona hi elo, hissu hobor sobor nei. Hittey? Karon amar itihas nei di. Itihas nei di amar. Jara nahi sei malik elak, dejor malik elak, madir malik elak, ei madir malikkune tara, ami tarar odinot tole thanai, odinot tole poranai, tara hi hoide amar se itihassani bekkani dhongso guri di jeyondoi. Te sei loge loge dhormantor jinissano mabuli jinis mone no goccho. Dhormantor judi ole manen, dhormo boiyo judi itihas judi lega judi thele manen, sokke tara se itihassan poriyo digoi. Sri Lanka gan tumi Sri Lanka bade hitte degotte? Sri Lanka gan, Sri Lanka babe gori utte de olode ei Buddhor itihasor harone. Ikko Buddhor itihasor moddhe ikko boi age, ei Thupabongso. Thupabongso ikko age, ar ikko olode Dipabongso, ar ikko agede olode Mahabongso. Ei je bongso, sei boiyunor moddhe Sakko jador, Mahabongso olode Sakko jatigunor dole guri itihassan age. Tupobongsobot hudu hudu hon hon jagat hon rajai stup baneye goi. Se kahiniyan dole guri age. Ta senor moddhe se jaganot, je jaganot stup banney, se jaganot bekke gotto jene se adamor manucchuno hodaganiyo se siyot dole guri bekke gocche age. Hajei Sri Lanka sidi stup bana oye henalai se Sri Lankar kahiniyo siyot dole guri lega age. Emonki je Dipobongso je hodagan age, se Dipobongso ole se Sri Lanka dippor hoda dole guri bekke gocche age. Hajei senalai tara se Buddho dhormo pakka pakki guri duri royon henalai. Buddho dhormo tara iri no don henalai, se Buddho dhormo itihasottun tara se Sri Lankar itihasan tara dole guri gore tullon. To senotte tara dejchan tara nanu, tara dejchan tara nanu, tara dejchan tara radot senolai. Te ami, amar dej huduye ami sung lobe, amar dej huduye ami hobor lobe. Ei bana hi hoide amar piju ba ei sedokke amolor 1918 sonor obola hoite ami itihas sung no pei ar. Sei porettun dhuri te ekka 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 hoide hobor pette. Haje senolai olode jat ikko dongso gotte janye gurinei hide itihassan iyegan jodi puri fele dile goi, tara jodi sen jodi puri felano di oi, sokke se jatto gai gai dongso gotte oi. Se jador majara no thai ar. To je jagat jador majara no thabogoi, se jagat dhormo chorcha, dhormo iye achar achotto goranagan hub muskil oi darai, senolai de, hub muskil oi darai. To senolai ekko manuj suge santi thebatte sele mane tar judiyo ba dhormogan palebar lai judi dorkar judi oide oi, to tahole senolai mulot olode ei jinissan hoyekkani amattun gurutto de porede. Dhormoganore gurutto de porede senolai. Bishesh gurinei aide dhormoganore judi gurutto judi dile sokke jattor proti meye doye pare, attiyo sojonor proti ekko meye doye pare. Bhogoban Buddho tar sei 84,000 dhormo skondhottun ekko sutro agede olode Mongol Sutro nang. Sei Mongol Sutrobot Bhogobane 38 babotte mongolor hoda hoye, sei 38 babotte mongolottun ekkan hoda hoyede olode, "Mata pitu upatthanang putta dharassa sangaho, anakula sakammanta etang mangalam uttamang." Mane bujjo ni, tomare ekkan hoda hong de. Ei pittimir moddhe begottun bej dangor sabar. De, ei pittimir moddhe begottun bej dangor saba olode hi? Buddhor saba. Thanda moddhe bego dangor saba olode Buddho saba. He, dhormor saba, songhor saba, ma babor saba. Ma bap jagonde bo, sei ma babor sababo, guru thaguror sababo, aro ejette olode attiyo sojon gedi gutti, gyati je saba, ei sababo. Hittey? Hono ekko manuj te jodi Buddhor soron jodi lodi oi, Buddhor ashroye jodi thaidi oi, Buddhor sikke sikkito jodi oidi oi, na bile mone no goccho, mone no goccho hi hoide sei ama purona Changma-une bhul gojjonne dokke gurinei sokke mane dhormantor je oyon, dhormantor onei oi olode amar Buddho dhormogan ami muloto areyoi, Hindu dhormo grohon gojjeyoi. Sei Hindu dhormo lonar haronottun ami ikkunu ekhono porjonto bortomane ami manuchchune Bhogobane baneye. Amare Bhogobane baneye ba Issore baneye. Ei songsaran Bhogobane baneye, Issore baneye. Amare suk Bhogobane dibo, amare suk Issore dibo ba Buddhoi dibo. Sobdobo bodole didi ai. Buddhoi suk dibo, Buddho santi dibo, ami sei monan sedokke dhoronor ami mone guri. Buddho pujot jei, Buddho pujot hitte ja jai? Dhormo hoda sunibatte jadi. Buddho pujo judi ole, Buddho pujo jaide olode dhormo hoda sunibatte, mondirot jaide dhormo hoda sunibatte. Nijore nije ei bile iskulot gele malen bo jeben, satro gune jon iskulot jebak, iskulot gele malen bile roll number 1, roll number 2, roll number 3, present sir, present sir, present sir hoi ai, jodi tui jodi jandala di jam di jodi jacche di oi. Mastero lega pora sigeye tui hi uddiccho pele? Hissu uddiccho no pebegoi. Demarettun ikko satro ajolot lega pora sige jeye, buccho ni? 11-ot. 11-ot bana pass gocche. 11-ot pass gurinei te mane ta bheibo jeye. Aro ugure class-ot bhotti guri dibatte. Ugure class-ot class 12-ot bhotti guri dibatte. Jokke nahi mastero idu jeye, nangan thogene nangan nei register-ot. Mane admission age, hintu baro iskulot o no jai. Porikkeyo no degoi. Othoso daily gorottun lame, daily gorottun jai. Ui, bo ta somajje gorot bele computerot game hele hele thaiyedi. Full 1 bojor song se game hele hele bebe guri iskulot ekbaro no jai bade. Ede bhorti uri jede class 12-ot. Bhorti uri paribo ni? Huttun matto? Ekbaro iskulot no jai bade, 11-ot pass no gocche bade. Ei, iyen thik sanye dhoronor oide iye. Hodokkani de. Mondirot jeyoi, bana bana hitte present lagebatte noi. Buddho more degele, dele obo. Bhante more dele obo. Buddho hono mane more degeni onek pala ekka mondirot jang, Buddho loi ekka dorson ongoi. Sen noi. Ei, na bile tara Buddho suk dibo de, no dibo. Buddho tara dhon sompotti dibo de, no dibo. Tara suk honna dibo, tahole tor asorone tara suk dibo de. Tui jebhabe asoron goroj, sebhabei tor pholan ebo de. Buddho tara suk diye noi, Buddho tara hide santi diye noi, Buddho tara dukko diye noi, Buddho tara hosto diye noi. Buddho jebhabe Brahmonbad, Ishchorbad, Bhogobanbad, iben Buddhobad noi. Amar olode kormobad. Kormore ami dependent. Kormore ami bicches guribonge. Senollai se jinissani hobor pebatte olode bej gurinei mondirot jaide olode se hoborani pebatte. Se asoronani lobatte. Oi ama buro burigune hi hoide Hindu dhormo loyon do. E sene ami ekhono porjonto bicches guri de se asole Buddho ye amare suge ragatte. Buddho ye amare santi ragatte. Hintu asole ami suge agede olode ago jonmot punyo hormo gojjedi sei harone. Aro ei jonomot jodi punyo hormo jodi no guri, poroborti jonomot hendokke obo hono ekkan udiccho nei. Senollai je sukkun age se sukkun barebatte amattun ei jonomor moddhe achar achoron dol gora porotte, dhormo punyo adi kormo somponno gora porotte, ei bortoman jinghanibo suge santiye ragebatte. To senotte Bhogoban Buddho tar je hi hoide se je hoda hongor mui, tar je upodejor hoda hoye senor moddhe senotte hotte Buddho saba, orthat Buddho sikkegan, Buddhor je sikke, sei sikkegan, dhormor je sikke, sei sikkegan, songhor je sikke, sei sikke doge doge solabira gorana. Bhogoban Buddho hi hoide hobor po? Bhogoban Buddho hotte, ei je hi hoide judi Buddhor ashirbad ba hi hoide Buddhor proti sroddha ragene rage Buddhor pode adiye, dhormor pode adiye, songhor pode adiye, ma babar upodeje soliye, guru thaguror upodeje soliye, edokke dhoronor manje tara abot bipodot no poron, hara hara. Bor bor abot bipodot tara no poron, dukko dojat no poron. Jara Buddhore obohela goron, Buddhor sikkeni obohela goron, dhormor sikkeni obohela goron, guru thaguror sikke obohela goron, ma babar sikke obohela goron. Igun tara naksali jannodi. Hono hittedi tara patta tatta pedang noi. Senotte ei se Mongol Sutror moddhe Bhogoban Buddho hotte, "Mata pitu upattanang putta dhara sasanggaho." Orthat ma babare upostapon gorana, putrogonor olode hide? Putrogunottun se jinissan palana dorkar. Ma babare ei hide upostapon gorana. Dei, hon ma, hon bap, jibe nahi jonmo de, jibe tare jonmo de, sei ma babare. Ami mane hono somoy ikkunu bortoman jugot dega jai de, manuchchune ekkena betala betala oi jeyondoi. Ei Kosol Raj Prosenjit jede sulogan saman dekke de, bujjo ni, je nabadar idu dudilo de. Kosol Raj Prosenjit jede ekkan saman dekke de. Ei gurugune bole sogunottun dud hadonne. Gurugune sogunottun dud hadonne. Te se Bhogoban Buddhottun pijor gurinei Bhogoban Buddho hotte, ei hoite 2500 bojor poredi emen ekkan somoy ebo, sokke hoide ma bappune po soba sidu aro sigon onei thei pebakke. Guru sogunottun janye guri buro gurugune guru dud hadon. Thik sanye guri hoide ma bappune po sobar hodat tole guri thei pebakke. 2500 bojor poredi hotte. Tar mane ikku bortoman jukko se jinissan solette ai. Jemon tumi no dego iye, ekka ekka hoide pobo bol obo, mok lole malen. Tar mane hi hoide uttom putto dorkar oi, uttom putto onei lage. Ma bap hoda bad dinei di, pogunottun uttom putto lage, te malik odo, te nije malik obo, tar hoda roccho, te goror malikko te odo. Ei sot te goror malikko oleyo ta babare, ta mare te palebode. Ta babare, ta mamare palebode. Eto mane don ole tenga nei, poije nei, na bile tenga agon na nei, Pijedi gora guri no obo. Ei tattun jokke mone hoi sokke dibo, jokke mone hoi sokke no dibo. Hodo somoy do onore dega jai de, emen emen dhoronor po saba, ma babore ekkere para puri mane gurutto nei, patta nei hanne. Mui le ekkan hoda sunyonge, indi agaredi bili, rani mile, bujjo ni? Rani mile ekko guri po. Te mane jokke nahi oye, ta abe mojje. Ta abe murinei muri te paleyede tare. Ene ene, adakke judi nek lole sadanga bab lagot pele goi, ta nekkoi jibe lobo goi sibe judi hoi no pai, ta pubore sen dorere dore de nek no loi ar. Ei te mane indi undi manje idu gabur sabur guri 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 dangor digol gocche. Dei, dangor digol gocche, lega pora yo sigeye. Pobo balotto likke lega pora. Prai hi 11-ot nahi 12-ot bole poreye. Sanye gotto te hono rokome tarar adamanot oi, iye, private school-ot sagori peye ai de. Manjor posa puri dena sanye hiri hiri hai, han hono rokome. Ede babette, mo pobo ebarot sagori bagori pelo, saribo ebarot mane dukko doda ekkan no pem, ebarot arame them. Ei, hiju ekkena mane sutti loye de, gorot boi thai de. Hiju ekka sutti loye de ai de. Emen dhoronor mane ta puboi tare, emen dhoronor dei no parer. Buro oyegi, hamoroj no gore. Hamoroj guri no parong, no parong oi, ekka ekka mane buro oyegoi, adi bidi no pare ar. Sanye dhoronor manje sidu du komo guri no paregoi, manje sidu gabur sagoro guri no paregoi. Ta puboi tare se jinissanore mane dei no parede bole. Heye ye ek pola hotte, ek pola bole mane ta jei iyode mari pidi diye lame. Ta mare, gorottun jago ja, begiye sudu. Gorottun hoide lami jago ja. He. Jon bole ta puboi bile jokke nahi tare mane pet se dilo ladi. De, putto de bole mar aro mar. Ei petto de tare hoide rageyonge. Ibe gom noi de ajol. Judi te judi gom odo, ei pettot tui judi no somme, tahole mui ei dukkuni lagot no pelungun, ei dojagan mui lagot no pelungun. De aro de ladi. Hotte. Dei. Jaradi lamei diye. Lamei dinei de hudu jebo bejeri. Ei, indi undi, indi undi age. Manje gore gore rolo godi ai. Mui siyonge buccho ni senotte. Lega pora sigileyo gyanan je no eje. Lega pora sigi sugoi mone ole jodi BA pass, BA pass, MA pass okkoi mone ole. Dhormor gyanan jodi no thele, manussottor gyanan. Nijore nije jodi manuj mone no golle, nijore nije manuj ijebe accept no golle, sei manuchchune tara je omanuj ijebe thejanodi lega pora jiddur sikke sat. Bap mara hi jinis no sinon de. Senotte mui ekkan hoda hi hong hobor po, manuccho tare ikku mui ekkan hoda hongotte, tomare yo hong de se hodagan. Tomar ei je posaba agon, ei posabagune tumi ikkunu je toma pogunore hoto hojpor, hoto ador goror. Egor purori, "O bappare ba, o ba, pholona la tale hijecche, dobona la tale hijecche," ek pala oye, iye, undi gelo, ode ore dekkong ek pala, idu, ei idu Buddho pujot. Idu Buddho pujot, huro era, huro era mane goda goda do bekkune don, bak don, ta pubo yo ecche. Ta hi gocche, ta no hine ta pubore dede eragan. Ta helo bana bana ede julot muli mulai. Ui, ui, je jandala bo indi aro hok guri boi agede sibe. Mui yo gum jatte obode yo. Mui mane mui so hongotte, bapre, eto hoj pana. Accha, amare hi ama bappune sanjede no haban? Na, ma bade no haban de? Habeyon to. Te ikko tumi jingiri goror, toma pogunore lobiyot. Toma bap ma une tomare sanjede lobiyot gocchon. Ikko toma pogunore tumi janye lobiyot goror. Ei pobo judi gyan judi no thai, gyanan judi no pai, ei pobottun mer ha poribo. Ei pobo tomare monot duk lagei dibo. Hitte ikko jug bede solette, se nokke dhoronor somoy bo ecche de ekkono. Ma bap patta no dedonne manje. Nijore nije sela, nijore nije sob kichu mone gotton ekkuno. Haje se no lai, mui honge ekkuno manuchchunore olode hide, gurogunore bojore homedi ek pola soromon guri dena. Bojore ek pola soromon guri dun. Dhormogan siga puribo de. Dhormogan gurobottun je hono prokare siga puribo de. Bojore ek pola bana bana hide soromon ecchoi, haboran bereyoi, bhat heyoi, gum jeyoi, bhat heyoi, gum jeyoi, 7 din purine jeyoi gorot. Hissu lab noi. Hono labe dotto noi, sannye gurinei. 7 din roye, 7 din hong daily dhormo hoda suna puribo de. Daily dhormo hoda suna puribo de. Dhormogan sromon ode, dhormo sigibette. De? To senottei 7 din thak, 9 din thak, dhormogan siga puribo de. Dhormogan sigibette bojore ek polla, bojore ek polla, bojore ek polla jodi sromon guri dile onek hissu sahajjo sombol obo. Ar jodi se bara jodi hi hoide dhormo school-ot jodi mane di palle to hobar moton nei ar. To tomar digile bakke nori senotte hongotte hi or mane. Mane, te school hulle de, te mane indi English lega pora sigette, mui mone mone babi jange more 1.5 lakh tenga maje beton dile mui no parim. Mane mor bari mada harap oi. Odor moddhe pressure bola manuj do. He ha, he ha, he ha, he ha. O bhante, o bhante, eye mo pension loyede. O bhante, eye more huttotte. O bhante, eye more idel melette. O bap re bap. Ekjone ekkan hotte nahi. Maje 1.5 lakh tenga beton dile mui no parong sagori en guri. Hintu ta pore ekkan hi jinis or hobor por. Ekkan mane, ekkan jinis olode sige judi paile male olode dhormogano sigibo de. Ecche ami hugi school-ot di, ecche ami onnanno school-ot di. Se school-ani dinedi tar hi hoide iyebo baribo, education-an baribo, gunan baribo, hintu gyanan no baribo. Gyanan no baribo. Lega pora sigine sigiyo. Ami judi mone gori di oi, well educated judi ole are lega pora hitte sikkede, lega pora sigile sigibo mane respect gore do. America sidu 90% manuj educated. Nei hole hole tara BA pass, MA pass America sidu. Hintu tara bap ma gune hudu thanne hobor pang? Ui old age home-ot thanne dibo. Tara bap ma gune. Tarar ma bap hole de ui old age home-ot bote manu di. Hittei? Patta nei, ma bap no sinon. Ama Changma une diyo se somoy bechare ekkuno. Ekkuno jara jara ek dagi dega jai de buro, buro oyon, posaba agon, otojo hintu posaba gorot noi. Tara nije nije thandai. Umille ekkola hana sara jene je ikko manuj, buro manuj, jumottun ecche de. Ekkore hok hok guri ecche. Iye mammara hi hi ani dede de. Mare ora buro hi. Asile hudu pele goi. Hi bhante or mo jumottun. Hi ejo jum gorocchi. Hi bhante or ejo jum goronge or. Idukku idukku pu ejo jum guri guri ha. Tai jodi koi ta pudobo hor. Ama loge no ta huttun hor. Ama loge theda. Mane mon tara noi, tui honna icche do? Eh? Tui jonmo no ode sokkattun dhuri tai hide ghor giritte sale sale ejette do. Ahi to loge tana, tui tana parai du. Tui porongo gona. Pabo gora to magora. Ahi te tor, to di hide nudi guri edo. Eh? Te toro pale ede. Tui tara hi mane ekko toro di, ekko dangor mone gorotte. Ui je pari guru, iye, hi hoide, guru sogonotto dud hadonne bo. Ui ortat mane tai je jodo sigon guri hadogoi. Te dile hedo, no dile no hedo. Hebele yo nei, hebele yo nei, ala ore sigon guri hadogoi ai. Te tare jonmo dede te, te sigonottun te pale tole anye de. Ai hi aro ta sidu tole oi pottogoi. Muri jem, potte dor palale, duk hosto guri guri. To hoide mane se kotha manye do. More mui sigon guri thedung noi. Potte ai. Ta mui mane se jinissan muiyo mane babi sange ai de. Judi hamakkai judi prokrito bhabe judi geni po judi ole mane, tatte hoto te poran peleye. Hoto hidu nohi nohi habeye. Hoto tatte duk hosto gocche, hoi bola bipodot porer, hoi bola apodot porer. Hono ekkan simana nei. Eh? Je ma bo sigonottun dhurinei tare hi hoide pale tuli anne somoyot hoto duk hosto oye. He mone hoide jinissan buccho noi he no pai. Jen mone hoi sen guri no pai. Jindi mone hoi sindi jei no pai. Jemani ikkunu ei conference bo odi okkat te. Najjan hole mane bekkunottun jebar mane hoito. Are ikkunu pura do ye jara especially guru forma oyon, tara mondiro pojjonto ino mato. Guruguno haron de. Ah? Ekdom mane sedokkani bisorjon dinedi totte sedokkani thik gurinei guri. Aro tui ikkunu tor se ma bare tui patta no doran, tor bap bare tui patta no doran. Sen ekkan manuchchor ham ono na. Ah? Ei senotte Bhogoban Buddho hoide, Buddho sikke olode noi, magunore seba gorana, bappunore seba gorana. Hittey? Haron sei mabu, sei bappu, tar goda jinghaniyen bana totte peleyede. Harotte noi. Tar ekkan jingani, gottal jingani nosto gojjede bana totte. Tui judi no thede, te judi te jate judi tenga poisa hameye, se tengagun bekko judi thak odo, se iyegun, hi oye? Karonot docche? Ha? Oh. Se tengagun, se pujigun te judi totte judi no lagedo, sigun loi te iyot dob doba building tuli tuli sodok tok. Arare, tenga ugure tenga ugure teluk ni. Je te horoj gocche, se tenga poisa bekkun judi joma judi ragedo, buro hale ta bojo degi no pare na. O, ikko morot te jum guri guri, bui guri guri. Lega pora judi patto, sagori bagori thedo, sen ekkan hoda hoda, sagori bagori nei, duk hosto guri guri, judi tore te judi iye gocche, ikko mane tui tara patta no dora. Tui tara hini guru gurutto no dora. Ei jenotte jara asole bujjo ni, sanye dhormo ma bap obohela goron, borjon obohela goron. Iguno sangadik guri pap oi siyan. Dei, tara asole sangadik guri pap oi. Judi bap mare judi obohela judi guri, je pobo bap ma obohela gore, igun morona poredi papor niroyot jan. Bap ma honde, ma ma honde, iguni muriyo bego loge loge papor niroyot jan. Ma bare judi monot duk lagei dile, bap bare judi monot duk lagei dile, ekkore mane guruttohin judi guri, papor niroyot jan. Judi Buddhore obomanna guri, dhormore obomanna guri, songhore obomanna guri, ma babare judi obomanna guri, guru thagurore judi obomanna guri, igun papor niroyot jan. Ei senotte, ar judi mare felele do hobar moton nei ar. Mare fele mane puro ticket confirm sibe, jeyo besi norok jabo. Ma bare judi mare felele, bap bare judi mare felele, ticket confirm. Ek pala bile, ek pala amar lokke bande nang jatte. Ek pala hodo puro nade, goda ek guri sora ho. Hon majje bile hoye guri thakur tumi, ba iye, Buddho pujo guri bile, bap ma majje habar phol honda jai. Hene hene lagot pang, no hobor dokko ase re. Tamude hene hene hoyo, se hoda. Tamude bile hoyo de, ekko manje, ene manuccho nangano hoye mun no hobor, no hobor te ade, honna hoye. Sen te hoye do. Nangano hoye, mane mun nangan no dongotte ai, adamano nangano de mun no dongotte ai. Sokke te tamu susi de elo de ade, dokko ade, ejo bile tamu sunge nangile lodi. Buddho pujo golle, bap ma malle, se pappani hotta sadi. Corona ojore ekku soro borat guri pela. Hono Tripidogot lega nei, se hodan hotte de. Hotte. Guru kormo hoide, ma babor ugure mane atto mane se guru kormo, ortat hon dei no pare de. Hon debar hono adi nei di. Ohon dito de se. Buddho, dhormo, songho, ma bap, guru thakur, ei paccho jinis. Ei paccho jinis olode okhondoniyo de. Guru kormo hoide senere. Orthat hamakkai bujo pore de sini. Soyong Bhogoban Buddho bojjono jani jei no pare de ji. Bhogoban Buddho jokke nahi purinirban obatte, jokke nahi te jar, sei lokke nahi ada podot pani rajyo otte ei dur oi, iyera hoide bole Ananda Bhante hoide ja ekka pani ande goja. Te Ananda Bhante sabek bole jene sei, mane sorattun buri de goi pani. Jokke sorattun, iye, sena ole soragan hon, de, sabekkot buri boyo hulu, sabekkot buri boyo hulu. Sanye guri mane bore pele de, bore pele de, sanye totte tin bola oye je hulu. Janadi, odi, ei huluk baden di hintu dore paniyan. Huluk baden di. Hode aro pore diri Anando. Hode Bhante, soragane nole pon or hindi. Iye budo pore mi hode paniyan hode huluk hode hode gai gai. Ei hotte, hon jonmot bole ek polade guru ole jonmo loye de, guru so. Ei siyot sora jade somoyot, tamma somutto jadon sora jade somoyot, te do guru so no buji o, sigon guru so no buji. Ei uguredi naji de guri, toledi hulok pani baji ecche, ei tamabo hulok pani hajeye de. Ei sendoi mane tar iye oye de ta. Iyot Buddho oinei bidire jari jei no pare de. Huluk pani, paniyan burile huluk pani. Senot. Buddho pujjo jodi jari jei no parile, tui mui honna oye de do. Se papan to hode papa o. O? Haje senotte ujjo ni. Jarattun gyan thai, jara prokrito bhabe manuj, igun ma, hi, bap hi, tara dole guri sinon. Ma bo hare honna, bappo honna dole guri sinon. Mui le ete tomare ekka hong de, tumi do noyo so, noyo suno. Ikko bole rani mile. Mone hoi bhante bana rani mile hoda hoi, hor nai mile obo mone hoi. Ikko bole rani mile. Te mane ta pobo ekkena oddo baba mukti ai. 5 bojor oye, hoda batta hoi no jane, ei mane be, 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 be gorede. Ghotona hi oye? Te ta pobore mane pidit bugine bugi, manje sidu gabur sabur guri guri dangor degol gocche. Dangor degol guri guri ene ene bor manuj oye. Mane lakh lakh tenga beton pai. Hi oye? Osuk oye buro onei. Manuj do je ekdin buro pai do, osuk oye te tai bare bare ede tai goro iye, gorot ede tai gabur sabur ektal hoide mabuli noi. Hammare obohela no gorette ai de, gabur sabur ekkore ektal hoide de. Ei te tai bare bare tenga hamai oi. Ene ene osuk jokke oye daru no hai, doctor une call gocchon. Doctor hoide de serbo. Ta matte ikko maja 50,000. Ikko maja 50,000 bola ugure doctor hoide de serbo doctor. Ei je iye doctor une call gocchon, "Sir, to ma hoide bhat no hai, daru no hai." Ene ene ecche. Ene hoide, "Ahi iye, ahi daru bile no hacche." Mare horatte etto careless na horatte etto ono sono tui. Hobor pai jibon de ikko hoide 50,000, 50,000, 50,000 totte sodonge tore dekbal guritte, tui hi aro hoide daru no hacche, no hacche, no hacche. Ahi ekkore hoide mane edokke tui mane iye hotte ai. Ijeb sara. Idukko idukko mane tenga mane boro lage dotte, hotte ai. Tamma jil buji jiyegoi, hoda hoi no pare. Bana gore. Ebe hi hoi hijeni, hissu no bujo. Sanye hi hoda hoi manje. Je sanye hi hoi, tamma. Bana gore. Te tara gor tangode sibere dagi. Hoide hi hoi ekka officer gor hi hoi. No bujoi. Hi hoi no bujoi. Tui sigon legade, hodayo hoi no jana. Ede ye hoi, sokke tore to hodani bujede. 5 bojor oyon. Hoda batta je sigon legade, bana we, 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 we goracche. Manje tore, manje tore boro oile tui bu obe. Hono jone hoj peye nei tore. Hintu tomma sokkeyo tore hoj peye. Sokke hojje na ye bujede tomma to hodani. Hoto sigonottun dhuri bap nei, jara dege tare ba, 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 ba gore. Ei mamaro te hingiri oye, thor bai. Totte tomma hoi bana obotte peye, hono ijeb nei disi. Hitte, jokke tui osuk obe, osuk ole mane totte tomma hamot gocche na jei no pai. Tui jokke hamot jei no ebo, ta pedot bap nei. Aro hono sagori bagori nei, sagori gotto. O, sagori guribar hono ari nei, manje sidu gabur no ole hono bhat nei. Ta tui obe osuk tara ragade, oi hudu tara hamot jana. Jot pai tole bana moja hamor hai. Indi oi, ibo noi, iyo noi. Senotte adakke sidu phul nai goi, indi pholego, undi pholego, hono ragei diye pujjono manuccho nei, gai gai rani bili manuj. Ei bukke bade bili guri tore hoi, iye, idu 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 gabur guri gabur guri tore dangor gocche de. Tore manje sidu jabo, je manje gorot gabur hadi hadi, gabur hadi hadi, gabur hadi hadi, se tore lega pora sigene sige, ikku tui semba manuj oye. Tui aro ekku mane, ta hoda ekka bujotte, huttu bujibi ar. Dangor oye do, bor manuj oye. Ar hi dorkar bujona? No bujile do ar. He? Te hotte, tattun tor tenga poije no lagede. Te tore jainei gurinei hoj peye, tui tare sidokke guri tare tui gari hoj panagan dili. Te to tengagunnottei te no hono hodo gajang nei. Battun judi hono rokome hei pele ena, hintu ma, tui tare ma ijebe sinde, ma ijebe tui tare hobor pede bujje, te se jinissan sai. Tui je ikkunu hi hoide boj, boj mone goror. Hi honde sinde Changma dagi hi hobo boj honde? He? Hi hor sinde Changma dagi? Porendi. He? Porendi. Hi porendi? Boj honde bo, boja. Oh, hi? Mane, iye, ekkan honde dil ka boj halla, iye, halka. Boj halka gora honde bo, se boj de boj. Boja bugi dokke boj ai de. Ami manuchchune especially jokke nahi ekka iye obo, ma bappunore sedokke boj mone goron. Buro buro jokke oba, palebar mone no hoi, ragebar mone no hoi. Hittey jagat agon, jagat modon, elo tara set palan, elo tara igun goron, ugun goron do, gai no soi. Hobottun gai no soi, hudu hobottun gai no soi. Elo tara jot pai mak pelele, elo tara jot pai pelele, hajor guri thele. Hitte ole buro na tara, tara jotton na tara guri no paron do ar. Tui jokke sigon ole tui sittume jele, otoso. Otoso hintu tui sigon thakke sittume jele, are tor do agibar jagani do horot agi docche. Horot mudu docche. Tor bu hoi bola hattomma, tor muk hoi bola hattomma, hobai jelle. Ei, hintu ikkunu buro oye gi te tare te jotton guri no pare. Te tui aro tare ekku gino, gino. Tui aro ekku sen mane tare delo aro hajoro baj hor. Are hajoro baj hor jon doi de na, gade de na de, sagon doi tumai tumai, sagon doi. Hajoro baj paj hor. O, ar tui sigon thakke tore tottun hijeni dokke no nile dai. Hajoro baj nigile dai guro gunottun. Hintu magune nitto porikkar, nitto hakke indi gade don, hakke undi gade don. Ekku buro onei nei ar. Tore te jotton guri pacche, tui tare hitte jotton guri no parotte? O, jodi bujo no side ole. Ei senotte olode noi. Sei ma bappunore obohela no gorana. Jibe totte eto duk hosto gocche. Se mabo, se bappo sanye gurinei totte obohela no gorana. Bhogoban Buddho hoye, "Mata pitu upattana." Ma babare upostapon gorana, seba pujo gorana. Ekku senotte hotte ni. Toma po sabagune sikkunu tumi jedok guri hoj po. Ei pogun dangor digol ole tomare jodi obohela goron, tomare jodi gurutto no don, tomare jodi patta no don, tara borabor oporad obo se. Tara borabor oporad obo. Je pobo hi hoide tui edok jottone palor, edok hoj penei palor, edok guri hoj pai. Se pobo muri gele, jidun dorogot jodi gele. Ta tui hon suge thebe? Hon huji thebe? Se lolai, se oporadtani no guribatte te, se bhulune se jate no gore. Dhormogan sigunore sigei dena dorkar te se. Se pogunore jate dhormogan sigena dorkar te. Toma se jodi hono jodi Bodiana English School-anot ekko easy oide, gurogune ekko duri dhormogan sigibar ekko sujog padon. Dhormo school senotte se important nei. Onnanno adamot, onnanno jagat se jinis seno nei. Ikku nutun jongolot Mahabodhi school age, ole oi. Sot ikku onek jone guri, mui dekko ba gurogune gode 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 bondona tondona balokkani janon de ebaro. Te sei dokke dhormo sikke de, de ja. Dhormo schoolot dhormo sikke pai de. Jemon ugune tara je missionary school je agede, tara hi siganne? Jebe yo hom guri ebe. Jebe yo hom gora puribo. Te siyot ma babore sonman gorana, ma babore respect gorana, borjonore sonman gorana, borjonore respect gorana, somajjore rini sana, somajo hamot dole rini active oi thana, dejchanore rini sana, jattore rini sana, ei belai sikke dikke tottene pede noi. Bana manuj, egan dangor ole dangor noi, gyanan dangor ole te dangor ole. Dei, ei senotte olode hidi dhormogan dorkar te bujibatte, hobor pebatte, sinibatte dorkar te senotte. To Bhogoban Buddho senotte hoide olode hidi, je hoye Bhogoban Buddho mata pitu upatthanam, sei jinissan sikke dikke olode ei dhormogan. Ar ekkan hoide, putta dhara sasanggaho. Po sabagunore dole guri boron poson gorana. Sroddheyo Sejong Bhante holo para, bana iyot po bude jana julene bana berat berat po bude nole no obo. Gom ma obo hoto, gom bap obo hoto. Gom ma, gom bap hare hoi? Gom ma olode gom sikke jibe di pare pobore, sibe gom ma. Gom bap jibe pobore gom sikke di pare, sibe olode gom bap. Je sikke loi pobo toledi no jai, je sikke loi pobo bojongedi no jai. Sanye dhoronor bap, sanye dhoronor ma ona. Tahole nijottun dhormo siga puribo, bana pogunore sige dile no obo, bujjo? Habattun siga puribo tahole. Tumiyo nije dhormogan hobor peda pobore, dhormo onudhormo doge doge tumi sikke dikke jodi gori tuli paro de oi, sei pobo ekko, sei pobo dangor digol ole tore somman guribo. Toreyo somman guribo, dejjanore somman guribo, jattore somman guribo. Indi gele gele holo, undi gele gele holo, sanye dhoronor no obo. Iyen olo bujjo ni? Ekkan hi nang hode manuccho nang hoi elang hode. Te bole jabotiyo manjore senge degi duk hosto lagede. Dei, indi gele gele holo, undi gele helo helo. Murile muri bole hoide ta damni gunore bole hoide, "Bhai, mui judi morong, mor hoide edok guri hoide hena maje gojjong mui tomare, more hoide, je hoide succheng bacche gutte bade hon. Succheng bacche gude guda hoide pani dibade pele hotte." Panit bajei dibade. Hajolong lammi. Bajei dibade hotte de. Mole mane bile. Iya, hitte se korna. Hode edo kori tomare hode henalo je goccho hon. E sene hon. Bana sini bade hon mole mane. Jeda dakka do hode pire. Hoito mane muiyo atte duri parong. Mole do na atte duri nari. E hode gudi guda baccho ta, se gudi guda de panit puk muri diba hode sini. Je hedak koi sak hotte de. Ene ene, jokke nahi mojje murile muri manuj sine sero da, se bole uju bacche, jatte jutte bacche gudi gudi, tar last wish puripunno guri don nei ai. Don puro guri don. Pele. E Hajolong pele don. Hajolong lamuri baje ette te ada bolot age ekkan didi aro heppo. Heyon duri didi aro nei. O mai dara hono mare hele no. Toge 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 je ada begur goda bekkun puro tola aro. Iyune hole bicche no te hoyede mojje, natural death hole bicche no jani hone, te na mojje de osugi. Osugi mane ahi sale bacche gude mara, uli china hono de. Ei goda adam bele koddi bela kera patte. Hudu kosai ye mane jagon de. Jeda thakke yo mane duk hosto diye, muri gele yo duk hosto diye. Jeda thakke je manuchchune jeda thakke sangadik guri duk hosto don. Manjore monot duk lagan, manjore hede duk hosto lagan. Ei manuchchune muri geleyo duk hosto lagan. Peretani haban. Tumi no dego ye sera sera manuj ekkore hi betala ore moron de side. Osomoye moron de, sera sera ekdagi. Gella bala dekko manuj hoide de. Jeda thakke ekkan hoda hoide de. Mui mone mone hoide thagur hamone huguro no dun hoide. Mui mone hoide thagur hamone hoide huguro no dun hoide. Mane ma ekdine pach polla, sat polla meeting gorode. Bande dibo, no dibo, dibo, no dibo, dibo, no dibo, tai je. Ekdine sat polla, tin din long meeting gocchonde. Mane ma, tara ni, mui hoyong je ole no obo, sini je jogar guri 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 guri. Bande boi do ta lecture an thai goi do. Bekkune ja hoda te hoda. Tara de mui honge, accha obo. Bande de nagan, honna honna mane attulu. Attulu. Sanokko dondor habo thai gele jodi an no tulile bagi manjettun gai gai huju huju sajo no huloi. Hono jone tuli ele. Sale bekkune manode ai o. Te obo sale, duo sale. He, final oi. Jumot jebar sujog solo somoi nei manuchunor. Jumot jebar jei no padon de. Sei meeting-ot mille mille. Ikko manjor nei. Goda alade hobolani hindi padon. Se lolai. Hodukko manuj se dokke dondon dondon. Ei toma mon sanye guri somaj khotikarok no odak. Dei, dhormore khoti guriye, somajjore khoti guriye no odak, se sikkegan dena tomar daitto de. Putta dara satsanga hoide lolai. Pogunore dole guri sikke dikke dena, dole guri ghor poron pujon gorana hoide senore. Aro hoide hi, dara satsanga, dara mane ole mok. Milegunore dole guri jotton gora poribo. Milegunore naki tara ekkan gorottun to sidu ejjon tore babinei. Senotte je mokkunore ekka dole guri poron pujon gorana dorkar oi. Hodo somoi, hodo somoi tara hi hoide monor hoda tara huli hoi no paron ekkuno mujunge. Laje laje dori dori thak. Te senolai tara se lajjanotte, tara se doranotte, tara se hi hoide porane makke jinis mone hoide jinissan edon dole bangi hoi no paron. Te senotte se jinissan tottun bujinei buji tara hi hoide iye gorana, poron pujon gorana. Tara se mono asa puri jena. Te aro se loge olode, se loge olode judi milebo judi iyot je poribarottun edo sat, je poribesottun edo sat, sei milebore tare tor ekko gom poribes ekko dena. Gom poribes dena mane olode dhormo poribes dena. Tui nije dhormo punyo guribi, ta mokkore dhormo punyo guribele sujog dibi. Hitte je mokkore tui mok hor, ei mokkore olode se to pogunor ma bo, to pogunor holim sikkok bo, to pogunor holim guru thakur bo. Te oi se sige bole jabotiyo ja kisu. To pobo gom obode tar darai. To pobo bojong obode olode tar darai. Haje senotte tor mastor giri arombo oide ole holim to mokkottun dhurinei. To mokkore olode tor indi gom poribes, gom poristiti dinei di gori tulo puribo. To mokko jodi gom dide ole to pogune gom hoda hobak, gom hoda jebak gori. Ei senolai mane gome guri, gome guri rokkona bekkon gorana obor ortho hongotte ade. Bana hi hoide bhat habor, ton habor, habor sobor je mone hoy sen loi do, sen loi dole guri boron pojon nw or. Boron pojon bolte ole tui tare dhormo sikke, dhormo punyo hamebar ekko gom sujog subide ekko dibi. Tareyo dhormo chorcha guribelle ekko dibi. Te jei poribesottun edo sat, jei poribarottun edo sat, tor allegei te gori udibo. Tui je dokke guri tare gori tulai, sanye guri te gori udibo. Aje senolai, tui judi to mokkore judi tui gome judi gori tuli parocche oi, sokkene to pogun, to jigunotte tui tare mane hide tar borosa sokke tui thei paribe guri. To pogun sokke bojong oi jedang noi, to jigun sokke bojong oi jedang noi. Ei senotte hoide putta dara sa sanggaho. Anakula sa kammanta. Okusol kormo jittu jeye no gorana. Okusol kormo mane hi? Okusol kormo ortho olode je haman gurile mane manjor mono duk lage, manjor osanti lage, manjor duk hosto pan. Ei senotte dhoronor okusol kormo no gorana. Kusolo nange podokar nide onole mane gomor gom gom ei hi hoide gomoro nange bojong obo jai hodokkani khetredi mui siyonge de. Jemen ei ye galla balla jene je sunilunge de. Tumi do iye nile jabotiyo ole hoborot so obo siyo, hoborot do sunyo bo agede, iye bo, ei Ram Mondir, Ram Mondir banadonne bo. O, Ram Mondir banadonne. Se Ram Mondiranor ekkan complain ekkan sunilung. Odi. Hode iyen do hode dhormo nange hode iyen do hode manuj ludona. He, iyen do hoide dhormo nange manuj ludona. Nijor sartho onusare dile hi oide? Edok mane edukkun de puribo, edukkun de puribo. Iyen do hoide manuj ludona otte. Je iye pokko bipokko agon de ekdagi. Ekdagi olode mane iyot aro ekko hotte, sei hoide mondir tondir no tulinei school tulle hi oide? Education an barale hi oide? Sindi do hoide mane educated manuj obak. Ei je hoide mane se Ram Mondirano hoibo educated obak. Siyot hi iskulot jei paribo nahi, nahi hi sikke pebo? Ekdagi hodonne ai de. Haje sen olai olode hodokkani khetredi gomanottun mane gomanore sene je bojongan bedade. Je hamandoi manjor duk hosto oi, badi hodai. Je hamandoi manjor khoti oi, hundi, tar ortho di, jono di, mono di, judi khoti ole mane, nei, aro olode heye di. Aro ekkan olode hidi? Atto sonmano di. Ei pacchan jinis. Je manuchor ei pacchan jinis khoti oi tor darai, se haman jitto je okusol. Bujjo? Jon, tor darai judi manuj judi moron, tor darai manuj judi mole, dhon, tor darai manjor judi dhon sompotti judi khoti oi diyo, manjor sompotti judi tor darai nosto judi ole, tenga poije dhon sompot hoda hotte age, tor darai judi nosto judi ole, ebong tor darai judi mon, manjor judi ontorot judi pire judi pan, emon ekkan hoda hoyoi, je hodagan manjor mon bhangi jeyegoi. Sanye dhoronor. Emon ekkan ham gocchoj, je hamannoi manjor heye kayik bhabe khoti oye. Bipodot pocchegoi. Doja olakke lagat peye tor darai, tor hodaloi, tor upodessoi bipodot pocchegoi. Emon ekkan hoda hoyoi, emon ekkan ham gocchoi, je hamannoi manje poran areye. Judi muri jai, poran judi arele, porane duri judi morode, ei se hamani jittur jeye okusol kormo oi. Je hamannoi manjor upokar oi, ei pacchan jinis bare, se hamanire hoide kusol kormo. Ei senotte Bhogoban Buddho hoide, "Anakula sa kammanta etang mangalam uttamam." Okusol kormo jittur jeye no gorana, iyenore uttom mongol oi. Bujjo hodagani? To haje senotte jai hok, iyeni olode mane Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddho Te se Debomaniyor hito suk mongolarte je hi hoide dhormo bile di jeyegoi, 84,000 dhormo skondo jede se hoi jeyegoi, se 84,000 dhormo skondottun Mongol Sutro bor moddhe ei ibe olode ekko gatha. Ei mata pitu upatthanam puttadarassa sanggaho anakulassa kammanta etang mangalam uttamam. Edokkon jabot mui tomare ei hodagan hi hoide bujei dibolai chesta gorilung. Te senotte jai hok, ei Jyeshtha Purnimar upolokke ayojito ei Buddho pujobot tugu oye sroddhaban sroddhaboti dayok dayika upasok upasika brindo, tumi bekkune milinei mili ecche yo ecche Buddho murti dan, Ashtaposhkar dan je gurila, ei danor punyor phol tomar jonme jonmantore tomar hi hoide sriye saba dokke guri pune pune dok. Ebong jonmo jonmantore suk somriddhi briddhi obar lai ekku hi hoide sujog subide oi jokkoi, jahate jonmo jonmantore jate suge santi jate din gonge paro, ei asa kamona gorong. Senotte mui ar bai lamba suro hoda batta no holunga. Edokkon jabot hoda batta hone hoi jodi tomare kinchit matro upokar guri pari, tahole mor nischoi punyo obo. Ei punyo soho jonmo jonmantore tumi ye danomoy, silomoy, bhabonamoy punyo rasi tomar bekkunor ugure mui dan gorongor. Tumi mor ei punyoni pene pene sugi o, dugottun uddoron oi jahate ontime nirban sakkat guri paro. Ei asa kamona gurinei guri mor badi hodagan ecche ye bujei dilung.